Амма иман загӀипав, ай, жидер рекӀелъ иман загӀипав чияс, хӀатта гьеб азадни хӀаял рукӀа гьекъолеб жо букӀа, жидеца Аллагьас гьеб хӀарам гьабулеб букӀин лъаниги, жидеца гьабулебха. Гьезда гьоркьосан цо-цоял раккулел руго, гьеб бегьулеллъун гьабулебгиха. Ай, Аллагьас гьеб хӀарам гьабураб жо, гьеб бегьулеллъун гьабулебха. Нилъеда лъазе ккола, Аллагьас кинабнигиха жинца хӀарам гьабурабщинаб жо чияс гьеб бегьизабунани, гьев чи куфруялде инха. Нилъеда лъалаха кафурчиясе щиб къисмат букӀулеб ахир къиямасеб къоялъгиха. Гьаб дуниялалдаги букӀунаро гьев чиясе талихӀ, ахир къиямасеб къоялъги букӀунаро. Гьанже гьедин Аллагьас щиб гьукъараб жо бегьизабурав чиги, гьев чи куфруялде унев чи вуго. Гьес ракӀ-ракӀалъ тавбу гьабичӀунани, гьев чиясе щибниги талихӀ букӀулароха. Гьев чи абадияб жужахӀалъ вукӀула, гьесда алжаналъ махӀцинги чӀваларо, ай жив куфруялде гьеб кӀудиял мунагьазул бищунго кӀудиял мунагьлъун жив кколеб буго чи кафурлъиха. Гьанже гьединго гьеб азартни хӀаялги гьекъолеб жоги хӀарам букӀин, гьеб ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналдаги бицунеб буго гьелъул хӀакъалъулъ, гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадисаздаги буго гьелъул бицунеб. Гьанже Аллагьас Къуръаналда абулеб буго гьаб аяталъулъ: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: Я нужеца ТӀадегӀан Аллагьасдаги иман лъурал, гьединго ахир къиямасеб къоялдаги иман лъурал, хӀакълъунго хамру, ай жинца бетӀерсерзабулеб, гьекъолеб, ай мехтизабулеб жо, ва гьединго азартни хӀаялги, гьединго идолалха, хъанчалха, والأزلام, гьединго гаданияха, цебе букӀараб, ай чӀоралдалъун гадат гьабулеб, гьанже цогидал батӀиял гадани ругелха. Гьеб кинабго бугила رجس من عمل الشيطان, гьеб бугила къабихӀал, гӀодорегӀанал шайтӀаналъул пишабаздасанха. فاجتنبوه لعلكم تفلحون, нужеца гьездасан рикӀкӀалъи гьабейилан, нужеего гьездалъун талихӀ букӀизе, ай нуж хвасарлъизе руго абулеб буго ТӀадегӀан Аллагьас. Хадубги абулеб буго ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго хадуб: ХӀакълъунго шайтӀаналъе бокьун бугила нужеда гьоркьоб тушманлъиги, гьединго нужеда гьоркьоб ццин бахъиги букӀизеха, ай ккезе. Ай гьекъолел жалаздасанги, гьединго гьел азартни хӀаязулъги абулеб буго ТӀадегӀан Аллагьас. Гьединго шайтӀаналъул къасд бугила нуж ТӀадегӀан Аллагь рехсеялдасан рикӀкӀад гьаризе, гьединго какалдасан рикӀкӀад гьаризе. فهل أنتم منتهون؟ Нуж гьаб аят, ай гьаб хӀарамлъиялъул, гьеб гьединал жал хӀарамлъиялъул аятги рагӀун хадуб, нужеца гьеб гьезечӀищ абун ТӀадегӀан Аллагьас хадубги абулеб буго. Гьанже щивав чи, щивав бусурманчи ургъизе ккола ТӀадегӀан Аллагьас гьал аятазда тӀад, ай жидеца гьединал цо азартни хӀаязеги, гьединго гьекъелалдеги жидеца къасд гьабурал чагӀацаха. Гьел тӀад ургъизе ккола жидеца гьабулеб хӀарамлъиялда тӀадгиха. Ай, бусурбаби, нилъ Аллагьас дуниялалде риччан руго, нилъер къасдги буго, ай бусурбабазул, жидеца Аллагьасда иман лъурал чагӀазул къасд буго нилъедасан Аллагь рази вукӀизе, гьединго ахир къиямасеб къоялъ ТӀадегӀан Аллагьас нилъ алжаналда нилъер хирияв авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламгун данделъизе гьаризеха. Ай бусурманчиясул гьеб къасд букӀун, ай жинда ТӀадегӀан Аллагьас гьеб хӀарам гьабун букӀинги лъараб мехалъ, гьев чияс гьеб гьабураб мехалъ, ай лъачӀого чияс гьабураб мехалъ, гьесие дагьабго, ай, ну, гӀафу букӀула гьелдалъун. Амма лъазеги лъан, гьеб хӀарамаб букӀин лъазеги лъан гьев чияс гьабунани, гьев чи вуго мунагь кколев, ай жинца хӀарамалда вугев чиха. Гьанже жив хӀарамалда вугев чи, ракь гьабиялда цадахъго хъван буго аяталдаха. Ай, гьедигӀанго жиндие мунагь щолелъун букӀиналъ, ТӀадегӀан Аллагьас гьеб хъанчазда цадахъ гьединго каласлуялда цадахъ гьеб бетӀер сверизарул жалги гьединго гьел азарни хӀаялги лъун рукӀинха. Гьанже лъабабизеги ТӀадегӀанав Аллагьас жал рехсон руго рижсун абунха. Рижсун, ай къабихӀал, гӀодорегӀанал пишабаздасанха. Ай шайтӀаналъул гӀодорегӀан пишабаздасан Аллагьас рехсон руго гьел бетӀер сверизабулел, ай гьекъолел яги цогидал наркотикал гӀадал цогидал жалха. Гьединго хӀаялгиха, азарни хӀаял. Картал рукӀа, казиноги рукӀа, бокьараб хӀаялха, гьездасан азар босулев чиясха. Гьел киналниги жо ТӀадегӀан Аллагьас къабихӀаб, гӀодобегӀанаб, ай рижсун абун хъван буго. Гьанже ункъабизеги шайтӀаналъул гӀамалаздасан жиб хъвараб, нилъеда лъала ТӀадегӀанав Аллагьас шайтӀан алжаналдасан нахъ къотӀараб мехалъ, шайтӀан гьедулеб буго Аллагьасе, жинца гӀадамал, ахир къиямасеб къоялъ щвезегӀан жинца гӀадамал къосизаричӀого гьедулечӀо абунха. Ай гьеб гьединал гьел азарни хӀаялги, гьел цогидал жалги ТӀадегӀан Аллагьас шайтӀаналъул пишаздасан абун бицунеб буго. Ай гьеб ккола шайтӀаналъ нилъеда жаниб, нилъеда ресизарулев, ай нилъ къосизарулев жоха. Ай шайтӀаналъ Аллагьасе къотӀи гьабун бугелъул жинца къосизаризе руго абунха гӀадамал. Амма ТӀадегӀанав Аллагьас шайтӀаналъе жаваб гьабун буго, жиндир лагъзадерица жиндехун тавбу гьабунани, жинде дугӀа гьабунани, ай тӀаса лъугьа абун, жив гьездасан тӀаса лъугьизе вуго абулеб буго ТӀадегӀан Аллагьасдехун. Гьанже жидеца гьединал хӀарамал, ТӀадегӀан Аллагьас хӀарам гьаруралщинал жал гьарурал чагӀаца ракӀ-ракӀалъ тавбу гьабизе ккола. Ай, тавбу гьаби гьеб кколаха, нилъеца цо гьабулеб хӀарамаб иша гьеб жо тейха. Цо нухалъ астагъфируллагьги абун, гьекъон хадуб астагъфируллагьги абун, хадуб жеги гьекъезе, гьеб жо тавбу рикӀкӀунаро. Гьездасан жеги кӀудияб мунагь букӀула чиясеха. Тавбу букӀула цо чи гьекъон, гьездасан ракӀ-ракӀалъ гурхӀизе, ай, гьездасан жинцаго гьабураб жо тӀасан ракӀ бухӀун, гьев чияс гьеб жо нахъехун вуссичӀогоха, ай, цоги гьабичӀого чӀей, гьеб буго гьев чиясул тавбуха ракӀ-ракӀалъ гьабулеб. Гьел гьединал азарни хӀаялги гьединго бетӀер сверизаби жо принимать гьабигиха, кинабниги жо гьабулев чияс ракӀ-ракӀалъ тавбу гьабизе ккола, Аллагь гьесда тӀасан лъугьизе ккананиха. Ва гьединго гьесул рукъалда баракат лъезе ккананиги, гьединго гьаб дуниялалдагиха, гьединго ахираталдаги гьев чи талихӀав, ай талихӀ ккурал чагӀаздасан вукӀине.